Sané kén sédan paicané, paican Ida Betara Sakti mayun sané sédan napi bobot Ida Betara. Punika. Nggih. Ini ambil uangnya gitu. Lah. Sini kakak dulu sama ibu. Naiknya Agustus. Sebenarnya nunggu. Iriki nggih. Iki ya. Sanganane, sanganane. Om Swastiastu. Pasek. Punika taler majeng ring linggih dané Sang Mangku Gedé Dalem Kalaungan pinaka ketua ring sajeroning bebanua ring Pura Kawan puniki. Punika majeng ring jero-jero sareng sami sané tan prasida antuk titiang macak titi kalih. Puniki aksi sané mangkin paican Ida Betara Sakti Mayun, sané kén sédan paicané, paican Ida Betara Sakti Mayun sané sédan napi bobot Ida Betara. Punika sané mangkin aksi. Sareng sami sampun lianin puniki paican Ida Betara lintangan ring bobot duéné sampun gumanti banyak duéné sareng sami pacang lungsur sandi rahayu. Ya Ratu, Ida Dané Sekaa Kidung. Titiang mapikeding rahina mangkin sané polih bahan. Indik ngawit pacang makidung punika tas puniki ring ajeng sané polih ika ring Banjar Blumbang, Penatahan sareng Kebon. Sané siosan ring Prayungan, Sanglaran lan Bale Pawedan punika manut ring pidabdab sané pacang katur. Suksma. paican Ida Betara Sakti Gunung Sari, Pujung Sari. Sané mangkin aksi sané kén sédan paican Ida Betara, napi bobot Ida Betara? Sapunika kawéntenané kantun Ida Betara Sakti Pujung Sari, taler Gunung Sari mapaica sané merta ring panjak Bangli sapunika. Ayah sané polih pahan ring Bukti, mangda lédang ngrauhin iriki ring pawedan. Itu, di sini waktu lain, anu dirasa elahan makarya. Banjar Gunaksa, mangda lédang rauh ring balé pawedan.